Esperanto. Vi neniam fremduliĝas, por bonvolo nia strebas, bonvenon Esperantion, en bonvolo familion. Esperanto, Esperanto, la Pasporto al la tuta mondo, la interpopula senmorigilo. Saluton! Sendube vi volas scii ĉu trafos familion bonvolo katastrofego? Nu, baldaŭ ni ekscios, sed unue mi parolu iomete pri nova gramatika ero. Ni jam diskutis afikson iĝ. Certe vi memoras kiel ĝin uzi. En ĉi tiu leciono ni trovas novan afikson ig. Nepras klare distingi inter la du. Ig rilatas nur al ŝanĝo de stato kaj respondas al la demando kio okazis, sed ig rilatas al kaŭzo kaj respondas al demando kial okazis la stato ŝanĝo. Ekzemple, se mi kaŭzas maltrankvilon en Georgo, mi povas diri: mi maltrankviligis la filozofon. Aŭ simile, se mi volas ke la ŝafo de Ruselo manĝu herbon, kaj se mi kaŭzas ke la ŝafo ja manĝas, mi povas diri: mi mangigis la ŝafon. Rimarku ke post ik verbo oni trovas akuzativan no finaĵon. Sed sufiĉas klarigoj. Ek al nia historio pri la familio bonvolo kaj al la katastrofo pri kiu parolis Georgo. Sed katastrofo por kiu? Ĉu por li? Au ĉu eventuale por lia filino Helena? Nu, rigardu, aŭskultu kaj ĝuu. Ĉi tie aliĝu, registriĝu, jen subskribu. Antaŭnomo, familia nomo. Bone. Kaj nepre prenu vian numeron. Nepras ke vi portu ĝin. Venu, registriĝu. Baldaŭ komenciĝos la maratono. Celo, am poemo por mi. Kiel dolce, kiel charme vi vortigas, surpaperigas vian amon. Ho ve, ŝi ne amis min, sed mi terure amas ŝin. Kruelino, mia cor freneze fulmas, simple por vi. Ho ve, se si amus min, curatsus coron, medicin, fine cara, havus du cunae coroi, kiel unu. Ni. O Ruselo! Cara! Maratono! Aliĝu! Dankon. Kaj bon ĉancon. Ho, kiom da homo en la parko. Tio maltrankviligas min, pensigas min. Oh,
Ancau mia stomaco maltrankviligas kai pensigas min. Bonan matenon, signoro difektito. Ve, tiu nano. Nina. Rimarkis min. Ben, signoro difektito. Detektivo. Ĉu vi partoprenos la maratonon? Ĉu vi estas kurema? Aŭ ĉu vi estas tro difektita? Difektita? Ne, tiu estas... Oh! Ekzerco helpos vin, kaj kurado estas... Nu, bona kuracilo por difektita detektivo. Do, ni kurigos vin. Ĝis, signoro difektito, kaj bonŝancon! Ve, kie ĝi estas, la detektiva notlibro? Kaj kial ĝi tiom gravas? No, mi serĉis ĉie. Oh, Helena! Nu, mi serĉas... Li amas min. Oh, kiu? Bruselo, malgraŭ ĉio, malgraŭ la fakto, ke la ŝafaro devigis lin foriri, li amas min, kaj tiom verkema li estas jen. Legu! Ho, ve? Ŝi ne amis min, sed mi terure amas ŝin. Kruelino, mia cor, freneze fulmas, simple por vi. Ho ve, Carlo, kaj ne Ruselo? Oble ve! Oh, sendube ion acan mi consumis. Do, hierau, kion mi mangis? Ĉu kolbason? Kolbason, ne. Ĉu picon? Picon, ne. Ĉu frititajn terpomojn? Frititajn terpomojn, ne. Nu, sinjoro detektivo. Detektivumu! Ho, la kuko! La damninda kuko! Kaj... La filosofo mangigis gin al mi. Mangigis al mi dangeran, venenitan cucon! Beh, evidente, la sciaffisto stelis ne nur monon... Ruselo ne stelis monon... Sed ancau poemoin. Vidu, esas cristal clare che mi vercis gin. Sed... Curatsus coron, medicin, mem evidente temas pri la doctoro... La cruelulino. Oh, Carlo, Carlo, tranquilligiu. Vi ne credas, ne volas credi che mi esas poeto. Sed vidu. Ho, melancolio, mi estas folio, falinta de sur amo arbo. Ho, sen espero, mi estas vinbero. La belatai concursoi, mi famigios en Esperantio. La poemoi famigos min. Mi farigios nova old. Bolton, calociai. Carlo, Carlo, cara filo mia, auscultu. La poemoi ne malbonas, sed... Cio? Sidigiu, cae auscultu. Por farigi poeto, sam kiel atleto, nepras ke vi exerzu vin, ke vi treniĝu. Be. Antikvuloj, filozofoj, poetoj komprenis, kio estas ekvilibro, harmonio, sana menso en sana korpo. Be. Ne ignoru, ne neglektu la korpon. Parto prenu la maratonon. Exerzu kai menson, kai corpon. Tiel vi captos la equilibron, kiu mancas al vi. Kai tiel eble vi farigios granda poeto, granda atleto. Tamen, super cio, vi farigios homo. Vana, cio vana, cio sen kiala, sen kiela, cio sen rusela. Kaj do, skulptajo, adiaŭ,
Vi, hove, kiun ruselo tiom shatis, tiom admiris. Kia bela sculptajo. Vi estas bona sculptisto, Helena. Vi memorigas min pri li, pri la amato, ex amato, amito, kiu fie trompis min. Kaj do... Auto! Helena! Oh, cara Helena, filino mia. Kiel cruele vi suferas. Kio estas tio? Ho, sendube, la detektiva not libro, kiun paĉo serĉas. Ĉu trompas min la okuloj? Ĉu eblas? Ho, finfine, al mi eklumas. Momenton, ankaŭ mi volas registriĝi. Preskaŭ tro malfrue, sinjoro poeto. Tamen. Carlo bonvolo, fraŭlino. Ho, bonvolo. Mi renkontis hieraŭ alian bonvolon, filozofon. Mia patro. Kiu kredis min? Borapukaĵo. Ŝafo. Ŝafo? Be, mia bonmena ŝafojn. Ankaŭ mi. Nu. Jen, sinjoro Carlo. Via numero. Dankon, dankon, sed... Nina. Mi nomiĝas Nina. Ne, ne plu interesas min falsita mono. Ne plu interesas min ŝafisto aŭ ŝafo. Interesas min... Oh. Kio okazas al vi? Ĉu vi suferas? Eble li elpensas ion freŝan, originalan. Sed imagu, detektivo, policano, kiu originale pensas. Auhu! Originale pensi signifas suferon, doloron. Pensu pri Zamenhof. Pensu pri la poeto Michalski. Oh. Pri la romanisto Varankin. Pro Esperanto ili cruele suferis. Pro Esperanto mi cruele suferas. Pro la damninda cuco. Mi clarigos cion. Ne interesas min clarigoi. Interesas min nur... Oh! Vulcanas ventro collapsas concentro. Interesas min la cuco, per cio via edzo fie, malice, provis min mortigi. Mortigi vin? Vi mensogas. Kai do, por protecti la publicon contra venenitai cucoi, mi solene declaras cafeon Zamenhof, et de nun fermit. Vi ne raitas. Oh, yes, mi raitas. La leggiaro raitigas min, kai lau la sama leggiaro. Mi arrestas vin. Kio? Arrestas vin pro mortigo provo contra fama kaj eminenta detektivo. Mem evidente, se mi ricevus la notlibron, ne temus pri prizono. Prizono? La notlibro, signoro filozof. Je la barbo de Zamenhof, mi ne havas cin. Ci estas for. Ci malaperis. Ci estas for. Perdita. Do. Ancau vi estos perdita, signoro filosofo. Perdita por ciam en prison. Be, oh, sana menso, en sana corpo. Oh, sana menso, en sana corpo, sana menso, en sana corpo. Nu, savos vi nec ŝafisto, nec ŝafo, nec filisa, nec filozofio. Savos vi nur... Not libro! Ah, finfine, mia not libro. Donu, tui, donu. Ne, tiom rapide, signoro detektivo. Auc mi diru, signoro Volapukisto. Sana menso en sana corpo, sana menso en sana corpo.
la pokisto. Kai ne neu. Mi confessas cion. Cio en tiu ci not libro. Cio scribita en Volapuko. Pro tio li volis rehavigi al si la notlibron. Pro tio li volis aresti ciuin esperantistoin. Pro tio li volis fermi cafeon Zamenhof. Prave. Ove, mi hontas. Kai dum mi provis vane, sen successe, confusi viain planoin. Oh, credo min, signorino, mi exatis, ec amis vian lingvon, vian verdan mondon. Mi exciis che Volapuko neniam vencos, che la fina venco estos Esperanta. Cai do, vi ne iros prisonon, pacio. Cai cafeo Zamenhof ne estos fermita. Do, Felisa. Felisa, ove, si sciocchigis, confusigis. Felisa, la cafeo, ni iru, char pro la maratono... Abundos clientoi! Ura! Ura! Quar orange succoin, Felisa, cae du pom succoin, cae glason da minerala aquo. Au ciu du orange succoin, cae quar pom succoin. Momenton, Georgo! Cio? Do, ien, du glaciajoi, du limonadoi. Du teoin, panio! Teon con lacto, cae teon con citrono. Ho, ien miei glaciajoi, miei limonadoi! Panio, pacio, ien Carlo! Carlo, tre par passos! Rapidu! Antauen! Antauen! Rapidu, Carlo! Cara Russello. Kiel vi forlasis min? Ho, Russello, ciu mi neniam plu vidos vin? Neniam plu vidos vian ŝafon. Kio? Ho, Russello. Russello! Sana menso en sana corpo. Sana menso en sana corpo. Sana corpo. Gratulon, Carlo. Atleta poeto? Auchu, poeta atleto? Ne, gratulon al vi, Nina, gratulon. Ciu vi volas? Venu, ni festu nian venkon, ce cafeo Zamenhof, ciu? Perfecte, ni kuru. Ve, mi estas kelnero katastrofa. Mi terure confusigis. Ne plu devigo al mi kelnerigi, cara. Quartcent sesdec steloi? Quartcent octec? Quartcent naudec? Du steloi? Imagu, quion da mono? Nu, se ocasus aliae maratonoi, ni havus suffice da mono, por iri al universala congresso. Je la barbo de Zamenhof, aliai clientoi. Mi bedauras, che signoroi, la cafeo estas fermita. Jen Nina. Oh, yes, ni conas nin, Nina. Kiu venkis en la maratono. Sed Carlo, ho, gratulo nin. En dua loco li arvenis. Malgrau tio, che mi ne trainigis. Carlo, gratulon! Oh, gratulegon! Cai gratulon, Nina. Oh, gratulegon! Cai tio signifas che Carlo ricevos monon, premion, 200 steloin. Cer mi estas ja atleto, pacio. Cristal clare, vi pravis. Cai do? Cai do, Nina, cai mi decidis?
Iri tra la tuta mondo. Curi tra la tuta mondo. Kai partopreni maratonoin. Dume mi poetumos. Hurra! Ni festu! Ni festu la vencoen de Nina kai Carlo. Felisa, botelon da vodko. Ne, minerala aquo. Por festi. Oh, e la barbo. Mi forgesis. Pro la maratono, cio el trinkita. Sed... Oh? Eh? Cio? Mi pardon petas. Pro la mensogoi. Bonvolu, accepti de... Exa volapucisto. Ci botelon de la ple multe costa vino. Nun, nun, ni festu. Festetu, cara Felisa, festetu. Cai mi demandas min, ci mi povos helpi, helpi vin, cai Esperanton por iel repagi. Neniel. Ni ne acceptas helpon de... Stulta, surda, detektivo, de volapukisto, eĉ exa. Tamen, kafeo Zamenhof bezonas kelneron. Kapablan, kureman kelneron. Kureman? Mi provos. Nu, mi havas amikoin. Do, mi ne nor kelneros. Mi cantos. Mancas al mi Esperanto, jen la tem de mia canto, ciam esti comenzanto, confusita ja ciam. Ciam mi pensas esperante, vortoi rondiras flagrante, ciel la infero de Dante. Cae mi pereas en flam. Tamen ofte estas io en la brusto quies zio, sed la cerbo prio schlosas langon en la busch. Pensoi schlossitai batalas, lango luctas, dentoi falas, tui mi tosas, cae vocalas, cae de nove estas fush. Ho ne diru pri, kai ig, kai ig, kai si. Brulas Esperanto, kai mortas mi. Kia bella canzono. Kai ĉu vi imagis ke la detektivo verdire ne estis detektivo, sed volapukisto? Nekredeble. Sed pli grave, ĉu vi aŭdis kion diris la detektivo, kiam li rimarkis tiom da homoj en la parko? Aŭskultu. Tiom da homo en la parco. Tio maltrankviligas min, pensigas min. Oh! Ĉu vi comprenis? La detektivo estis tranquila, sed la quanto da homoi en la parco ŝanĝis lian staton, kaj li nun estas maltrankvila. Jen alia ekzemplo. Ĉu vi memoras kion diris Helena, kiu kredis
che ne Carlo, sed Russello, verkis la charman am poemon? Ien. Kiel dolce, kiel charme vi vortigas, surpaperigas vian amon. Alivorte, kiel charme vi causas che via amo esprimidiu per vortoi, che via amo scribidiu sur la papero. Cai ien Nina, quiu tre clare volas causi che la detectivo curu. Cai curado estas nu bona curatido por difectita detectivo. Do, ni curigos vin. Abundas exemploi ne nur en la filmo, sed ancau en la texto cae en aliai esperantai scribajoi. Ciu vi pretas comenci legi en Esperanto? Mi esperas che yes. Por aceti libroin cae giurnaloin, bonvolu contacti vian landan asocion. Vi ancau povas correspondi cun amicoi tutmonde, au per regula posto, au per electronica posto. Occasoi por usi vian novan lingvon abundas. Dume, cio occasos nun al la familio bonvolo? Ciu Russello revenos? Ciu la detectivo farigios bona esperantisto? Quion vi opinias? Gis. Mancas al mi Esperanto, jen la tem de mia canto, ciam esti comenzanto, confusita ja ciam. Ciam mi pensas esperante, vortoi rondiras flagrante, kiel la infero de Dante, cae mi pereas en flam. Tamen ofte estas io en la brusto, kies zio, sed la cerbo proferio schlossas langon en la busch. Pensoi schlossitai batalas, lango luctas, dentoi falas, tuoi mi...